Kuule proua! Jaa. Minu klaas on tühjaks saanud. Kas sooviksite veel ühe klaasi? Ei no, mida paganat ma kahe tühja klaasiga peale hakkan. Tere, poiske! Tere! Ega sinu koer ei ammusta? Ei ammusta. Ilusat päeva! Sa ütlesid, et su koer ei ammusta! See pole minu koer! Tere õhtust, härrased! Näe üle pika jälle! Aasta saab läbi! Üks on aeg teha väiksed kokkuvõtted! Kaasta tervitus! Vabandage, meil oli oma jookide tarbimisi lubatud. Aga kust sa seda võtad? Elu on näidanud. Vabandage. Ja palun. Oskate äkki mingit maja veini soovitada? Kas te olete selle daami, kes just praegu tualetti läks? Jah. Teate. Võtke parem viina.